Бисмиллаһир рахманир рахим. Әлхәмдүлилләһ. Вассалату вассаламу аля расулилләһ. Әммә бәгъд. Ҡәҙерле ағай-эне, дәресләребеҙҙе дауам итәбеҙ. Һәм дүртенсе дәрес. Үткән дәрестә ала башланыҡ инде ҡайһы бер терминдарҙы, дини терминдарҙы, бик мөһим ғәрәп телендә. Быны белергә кәрәк. Һәм бөгөн шуны дауам итәбеҙ. Әлбиттә, бөтөн дини терминдарҙы беҙ өйрәнеп бөтмәйбеҙ инде. Улар бик күп. Ләкин ҡайһы берҙәре бик мөһим, бик мөһим һәм уны бөтөн мосолман белергә тейеш. Теге дәрестә алдыҡ инде тәүхид тигән терминды бит. Ул бит инде Аллаһ субхана тәғәләне ғибәҙәттә берләү, ғибәҙәттә уға тиңдәш ҡуймау, уға берәүҙе лә ҡатнаштырмау, бер үҙенә генә ғибәҙәт ҡылыу. Бер үҙенә генә ғибәҙәт ҡылыу, йәғни уны берҙән-бер иләһ тип таныу. Уның ҡапма-ҡаршыһы ширк бит инде. Ширк ул бит инде ғәрәп теленән тәржемә ителә ҡатнаштырыу. Һәм инде дини термин булараҡ ул Аллаһтан башҡа кемгәҙер ғибәҙәт ҡылыу, Аллаһ субхана тәғәләгә кемдедер ғибәҙәттә тиңләү. Шуның менән уны иләһ итеү. Аллаһтан башҡа тағын бер иләһ эшләү. Шулай бит, ғибәҙәттә Аллаһ субхана тәғәләгә кемдедер тиңләү, кемдедер ҡатнаштырыу. Был инде иң ҙур гонаһ, быны Аллаһ субхана тәғәлә ғәфү итмәй. Әйттек бит инде, ширк ҡылған кеше ислам диненән сығып китә. Аллаһ һаҡлаһын. Һәм мәңгелек утҡа дусар була. Әгәр ҙә инде үҙенең хатаһын аңлап, үҙенең гонаһын аңлап, тәүбә эшләп кире ҡайтһа, Аллаһ субхана тәғәлә ғәфү итеүсе. Ләкин ғәфү ителмәйенсә, тәүбә ҡылмайынса үлеп китһә, ул кеше мәңгелек утҡа дусар була. Һәр бер мосолман был әйберҙәрҙе ныҡ иттереп белергә тейеш һәм быны ныҡлап, ентекләп өйрәнергә тейеш. Иншалла, Аллаһ Тәғәлә насип итһә, был мәсьәләләрҙе, тәүхидте һәм ширктең төрҙәрен, бөтөн төрҙәрен дә иншалла яйлап өйрәнеп үтәрбеҙ. Тағын бер термин алдыҡ, ул ғибәҙәт. Ни була ул ғибәҙәт? Уға бөтөн Аллаһ субхана тәғәлә риза булған һүҙҙәр һәм ғәмәлдәр. Йәғни үҙенең ҡолдарына, кешеләргә йөкмәткән эштәр, йөкмәткән ғәмәлдәр Ҡөрьән һәм сөннәттә килгән. Үҙенең китабы аша һәм үҙенең пәйғәмбәр аша йөкмәткән ғәмәлдәр. Ул инде теге дәрестә был ошо өс терминды алғайныҡ. Бөгөн дауам итеп инде ҡайһы бер терминдар алып китмәк булабыҙ. Уның береһе инде сунна. Нимә була ул сунна? Беҙҙә бит инде башҡорт телендә әйтәләр сөннәт тип. Ғәрәпсә була сунна. Ни була ул сунна? Сунна ул пәйғәмбәребеҙ саллаллаһу алейхи вәсәлләмдең юлы. Пәйғәмбәребеҙ саллаллаһу алейхи вәсәлләмдең юлы, уның өйрәтеүе, уның һүҙҙәре, уның ғәмәлдәре һәм әхлаҡтары. Йәғни сөннәт ул өс өлөштән тора. Пәйғәмбәр саллаллаһу алейхи вәсәлләмдең һүҙе менән әйткән өйрәтеүе, әйткән һүҙҙәре, икенсеһе инде уның ғәмәлдәре, ҡылған ғәмәлдәре, нисек иттереп Аллаһ субхана тәғәлә ғибәҙәт ҡылырға, нисек намаҙ уҡырға, нисек ураҙа тоторға. Әхлаҡтары, былар бөтәһе лә сөннәт була. Сөннәт була. Инде белеүебеҙсә, Аллаһ субхана тәғәлә беҙгә ебәргән үҙенең пәйғәмбәрен беҙгә динде асыҡлар өсөн, дингә өйрәтер өсөн, нисек иттереп дөрөҫ итеп үҙебеҙҙең Раббыбыҙға ғибәҙәт ҡылырға өйрәтеү өсөн, бөтөн кешелеккә еткерер өсөн. Сөннәт бит инде ул икенсе етәкселек, исламдағы икенсе етәкселек. Иң беренсе етәкселек ул Ҡөрьән. Ҡөрьән Аллаһ Тәғәләнең китабы. Һәм шуны аныҡлаусы һәм асыҡлаусы икенсе етәкселек ул сөннәт. Һәм Аллаһ субхана тәғәлә беҙгә бойора үҙенең пәйғәмбәренә буйһонорға. Әйтә: "Атиуллаһ ва атиур расул." Аллаһҡа буйһоноғоҙ һәм уның пәйғәмбәренә буйһоноғоҙ ти. Уның расулына буйһоноғоҙ ти, йәғни Мухаммад саллаллаһу алейхи вәсәлләмгә. Шулай уҡ Аллаһ субхана тәғәлә әйтә: "Мә ютиир расуле фақад ата Аллаһ." Кем расулгә буйһондо, йәғни пәйғәмбәр Мухаммад саллаллаһу алейхи вәсәлләмгә, ул инде шуның менән Аллаһҡа буйһондо ти. Шунан Аллаһ субхана тәғәлә әйтә: "Ва ма атакумур расулу фахузуһу, ва ма нахакум анху фантаху." Һеҙгә пәйғәмбәр нимә ҡуша, нимә бойора, нимә өйрәтә, шуны алығыҙ ти. Һәм нимәнән тыя һеҙҙе, шуны ҡалдырығыҙ ти. Аллаһ Тәғәлә бойора. Һәм инде пәйғәмбәрбеҙ саллаллаһу алейхи вәсәлләм үҙенән әйтеп, үҙенең башынан, үҙенең аҡылы менән беҙгә бер ни ҙә өйрәтмәй, был инде фәҡәт Аллаһ Тәғәләнең өйрәтеүе. Аллаһ Тәғәләнең өйрәтеүе. Ҡөрьәндән тыш өҫтәмә өйрәтеүе. Ягъни Ҡөрьәнде сөннәт ентекләп аңлата. Пәйғәмбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм сөннәте Ҡөрьәнде ентекләп аңлата. Быға инде беҙ миҫалдар китергәйнек. Мәҫәлән, намаҙ. Намаҙҙы беҙгә Аллаһ субхана тәғәлә уҡырға бойора. Әйтә: "Ва ақимус-сала ва атуз-зака". Күп урындар әйтә: "Ақимус-сала", ягъни намаҙларығыҙҙы үтәгеҙ ти. Инде нисек иттереп, ҡайһы ваҡытта ни рәүешле итеп үтәргә һәм күпме уҡырға беҙгә инде Пәйғәмбәрбеҙ саллаллаһу алейһи вәсәлләм өйрәтә, ягъни үҙенең сөннәтендә. Үҙенең сөннәтендә. Шул инде сөннәттең вазифаһы. Әйттек бит инде, Пәйғәмбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм үҙенең башынан алып, үҙенең аҡылынан сығып бер ни ҙә әйтмәй беҙгә, бер ни ҙә өйрәтмәй. Уны Аллаһ субхана тәғәлә өйрәтә. Ҡөрьәндән тыш белем бирә. Ул инде сөннәт. Аллаһ субхана тәғәлә әйтә Нәжм сүрәһендә: "Ва ма янтиҡу анил һава ин хуа илля вахйун юха". Ул ти үҙенән әйтеп, ягъни Мухаммад саллаллаһу алейһи вәсәлләм үҙенән әйтеп, үҙенең аҡылынан әйтеп бер ни ҙә әйтмәй ти. Бер ни ҙә ҡушмай һеҙгә, бер ниҙән дә тыймай ти. Ин хуа илля вахйун юха. Ул ти фәҡәт уға өйрәтелгән белем ти. Күктән өйрәтелгән, ягъни Аллаһ Тәғәлә тарафынан өйрәтелгән ғилем ти. Шуның өсөн дә беҙҙең ислам диненең ике етәкселеге бар. Береһе Ҡөрьән, Аллаһтың һүҙе, ул инде төп етәкселек, һәм уны аныҡлаусы, ентекләп аңлатыусы сөннәт. Пәйғәмбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләмдең сөннәте. Аллаһ субхана тәғәлә әйтә: "Ва атиуллаһ ва атиур расул" ти. Аллаһҡа буйһонығыҙ һәм уның пәйғәмбәренә буйһонығыҙ ти. Ҡөрьән һәм сөннәт был инде диндең ике етәкселеге. Ике етәкселеге. Улар айырым килмәй бер ҡасан да. Бер ҡасан да айырым килмәйҙәр. Артабанғы термин ул аҡиҙә. Ғәрәпсә аҡиҙә тигән һүҙ. Нимә ул аҡиҙә? Башҡортсаға тәржемә иткәндә ул шикһеҙ ышаныу була. Шикһеҙ йөрәк менән ышаныу. Русса әйтмешләй вера убеждение була. Вера убеждение. Ягъни һәр мосолмандың йөрәге менән белеп ышана һәм иҫбат итә торған ғилем. Дине дөрөҫ булһын өсөн. Ул аҡиҙә тип атала. Һәр бер мосолман йөрәге менән иҫбат итә һәм ышана торған нимәләр. Үҙенең дине дөрөҫ булһын өсөн. Бәлки ҡайһы бер кеше, ҡайһы бер мосолман ғибәҙәтләрен ҡыла, намаҙларын уҡый, ураҙаларын тота, ләкин аҡиҙәһе дөрөҫ түгел. Аҡиҙәһе дөрөҫ түгел. Аҡиҙәһендә аҙашыу бар. Мәҫәлән, ул уйлай, Аллаһтан башҡа ҡәбер эйәһе файҙа һәм зыян бирә ала тип. Әүлиә ти, Аллаһтан башҡа файҙа һәм зыян бирә ала тип уйлауы был аҙашыу аҡиҙә, ялған аҡиҙә. Һәм был аҡиҙәһе уның намаҙҙарын, тотҡан ураҙаларын, ғибәҙәтләрен юҡҡа сығара. Ул ислам динендә түгел икәнен үҙе белмәй йөрөйҙөр. Шуның өсөн был аҡиҙә фәне айырым фән кеүек өйрәнелә ул исламда. Мосолман өсөн иң беренсе өйрәнә торған фән булырға тейеш. Үҙенең аҡиҙәһен дөрөҫләргә тейеш. Һәм аҡиҙәнең иң төп белеме ул тәүхид. Тәүхид ул аҡиҙәгә керә. Сөнки тәүхид ул Аллаһ Тәғәлә тураһында ғилем, Раббыбыҙ тураһында дөрөҫ белем. Аҡиҙә инде ғөмүмән уға бар ышана торған хәбәрҙәр һәм ғилем керә. Йөрәк менән ышана торған. Мәҫәлән, ҡиәмәт көнө тураһында, шулай уҡ тәҡдир тураһында, шулай уҡ фәрештәләр тураһында, ендәр тураһында һәм үткән халыҡтарға ебәрелгән пәйғәмбәрҙәр тураһында һәм Аллаһ Тәғәләнең китаптары тураһында. Был инде ғилем ҡайҙан өйрәнелергә тейеш? Был әлбиттә Ҡөрьәндән һәм Пәйғәмбәр саллаллаһу алейһи вәсәләмдең сөннәтенән алынырға тейеш. Башҡа ислам башҡа фәндәре һымаҡ уҡ ике етәкселектән алына. Ҡөрьәндән һәм Пәйғәмбәр саллаллаһу алейһи вәсәләмдең сөннәтенән алына. Теләһә ҡайҙан алынмай. Дин ул ныҡлы фән, төплө фән. Уны теләһә ҡайҙан алмайҙар һәм теләһә кемдән алмайҙар. Уны алалар фәҡәт Ҡөрьән һәм Пәйғәмбәр саллаллаһу алейһи вәсәләмдең хәдисләренән. Инде аҡиҙә шулай уҡ диндең иң төп белемдәренә керә, иң төп фәндәренә керә. Уны инде беҙ Ҡөрьәндән һәм Пәйғәмбәр саллаллаһу алейһи вәсәләмдең сөннәтенән алырға тейешлебеҙ. Иншалла беҙ ошо киләһе дәресләрҙә аҡиҙә һәм тәүхид дәресләренә баҫым яһаясаҡбыҙ. Баҫым яһаясаҡбыҙ. Аңланыҡ аҡиҙә нимә икән? Төплө ышаныу һәр мосолмандың белем аша, дөрөҫ белем аша ышана һәм иҫбат итә торған ғилем. Ҡөрьән һәм сөннәттән алына торған ғилем. Был аҡиҙә тип атала. Тағын бер термин бик белергә кәрәк быны, бидғәт тигән. Ғәрәпсә була инде бидға. Бидға. Беҙҙә әйтәләр инде бидғәт тип. Нимә ул бидғәт? Бидғәт ул ислам диненә Пәйғәмбәрбеҙ саллаллаһу алейхи вәсәлләм үлгәндән һуң индерелгән нимәләр, өҫтәлмәләр Аллаһ Тәғәләгә ғибәҙәт ҡылыр өсөн. Аллаһ Тәғәлә ғибәҙәт ҡылыр өсөн Пәйғәмбәр саллаллаһу алейхи вәсәлләм үлгәндән һуң индерелгән нимәләр. Был инде иң ҙур гонаһларҙың береһе. Сөнки динебеҙ тулы. Аллаһ Субхана Тәғәлә үҙенең динен камил иткән һәм тулы иткән. Аллаһ Тәғәлә әйтә: "Аль-яума акмалту лакум динакум." Бөгөн мин һеҙгә динегеҙҙе камил иттем ти. Ва атмамту алейкум ни'мати. Һәм үҙемдең ниғмәтемде, ягъни динде әйтә инде, һеҙгә тамамланым ти. Тамам иттем ти, камил иттем ти. Дингә өҫтәү индереү шул бидғәт тип атала. Һәм Пәйғәмбәрбеҙ саллаллаһу алейхи вәсәлләм беҙҙе бидғәтләрҙән ныҡ тыйҙы, ныҡ иттереп тыйҙы. Әйтте, иң насар эштәр ул бидғәтләр ти. Бидғәтләр, яңылыҡтар. Һәм һәр бидғәт аҙашыу, һәм һәр аҙашыу утта тине. Куллу бидғәтин далала ва куллу бидғәтин финнар. Һәр бидғәт ти, ниндәй генә булыуға ҡарамаҫтан, тел менән әйтелә торғанмы, аҡиҙаламы, ғәмәлләрҙәме, ул бидғәт аҙашыу тине. Һәм һәр бер аҙашыу утта тине. Аллаһ һаҡлаһын. Иң насар эштәр бидғәт тине. Дингә яңылыҡ индереү. Дингә яңылыҡ индереү. Был инде харам. Һәм ул бер ҡасан да ул эш ҡабул ителмәйәсәк. Кешенең аҡылына нисек матур итеп күренһә лә, күркәм булып күренһә лә, уны ислам диненә ҡушырға ярамай. Беҙ инде әйттек бит инде, ислам фәҡәт сөннәттән һәм Ҡөрьәндән алынырға тейеш. Уға бер нимә лә өҫтәргә ярамай. Ислам ул Аллаһ һүҙе һәм Пәйғәмбәр саллаллаһу алейхи вәсәлләмдең һүҙҙәре. Атиуллаһ ва атиур расул. Аллаһҡа буйһоноғоҙ һәм уның расуленә буйһоноғоҙ ти. Ама атакумур расул фахуду ва ма нахакум анху фантаху. Пәйғәмбәр нимә менән килде ти? Ниндәй эш менән, ниндәй һүҙ менән килде ти, шуны алығыҙ ти. Шуны унан алығыҙ ти, ҡабул итегеҙ унан ти. Нимәнән тыйҙы һеҙҙе, шуны ҡалдырығыҙ ти. Һәм Пәйғәмбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм иң ҙур тыйыулары ул ширк булды һәм бидғәтләр. Ширк һәм бидғәтләр. Дингә яңылыҡлар индереү. Кешенең күҙенә, кешенең аҡылына күркәм булып күренһә лә, бик күркәм, матур булып күренһә лә, улар ныҡ тыйылған. Һәм һәр бер бидғәт ул аҙашыу тине. Һәм бидғәтләр Аллаһ Тәғәлә ҡабул итмәй, әлбиттә. Пәйғәмбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтте: "Ман ахдаса фи амрина һаза ма лайса минһу фахуа рад." Кем беҙҙең ошо эшебеҙгә, ягъни динебеҙгә яңылыҡ индерҙе ти, яңылыҡ индерҙе ти, ул ти кире ҡағылыр ти. Аллаһ Субхана Тәғәлә уны кире ҡағыр. Ул унан ҡабул ителмәҫ ти. Шуның өсөн бидғәтләрҙән бик һаҡ булырға тейеш мосолман кеше. Яңылыҡлар индерергә тейеш түгел. Ҡыҫылырға тейеш түгел Аллаһтың диненә. Был бидғәтләргә инде ҡайһы бер миҫалдар килтерәбеҙ. Беҙҙең халыҡ араһында киң таралған һәм уға дәлил юҡ, бер нинди дәлил юҡ. Мәҫәлән, ҡәберләр өҫтөнә мәсет төҙөү. Әүлиә ҡәбере тип өҫтөнә мәсет төҙөү. Ҡөрьәндә лә һәм сөннәттә лә юҡ был. Киреһенсә, сөннәттә быға тыйыу килә. Быға ҙур тыйыу килә. Пәйғәмбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм ныҡ тыйған быны. Һәм был кешене ширккә килтерә. Ҡәберҙәр өҫтөнә мәсетләр төҙөү ҡасан да булһа ла ширккә килтерә. Ширккә юл. Ҡасандыр кешеләр ошо ҡәбер әһеленә табына башлаясаҡтар. Аллаһ һаҡлаһын. Шулай уҡ инде ҡәберҙәр өҫтөнә төрлө куполдар төҙөү, көмбәҙләр төҙөү, инде ҡәберҙәрҙе биҙәү. Улар барыһы ла инде бидғәт. Шулай уҡ инде үлгәндәргә Ҡөрьән уҡыу, Ҡөрьән аштары үткәреү, 7-һен, 40-ын, 3-өн үткәреү. Улар инде барыһы ла бидғәт, быға бер ниндәй ҙә дәлил юҡ. Ҡөрьәндә лә һәм Пәйғәмбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләмдең сөннәтендә бер ниндәй ҙә дәлил юҡ һәм быны үткәрергә ярамай. Нисек иттереп матур булып күренмәһә лә кешегә, кешенең аҡылына. Беҙ Аллаһ Тәғәләнең һәм уның пәйғәмбәренең эшенә ҡыҫылырға тейеш түгелбеҙ. Үҙебеҙ белемһеҙ дингә төрлө нимәләр индерергә тейеш түгелбеҙ. Был беҙҙең хаҡыбыҙ юҡ уға. Был ҙур гонаһ. Был ҙур гонаһ, Аллаһ һаҡлаһын. Шулай уҡ инде бидғәтләрҙең береһе инде киң таралған Пәйғәмбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләмдең тыуған көнөн үткәреү, мәүлид. Быны инде Аллаһ Тәғәлә беҙгә ҡушмаған Ҡөрьәндә, шулай уҡ Пәйғәмбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм үткәрмәгән үҙенең тыуған көнөн һәм үткәрергә бойормаған берәүҙе лә. Һәм унан һуң үлгәндән һуң иң тоғро сәхәбәләре, иң белемле сәхәбәләр Абу Бакр, Умар ибн аль-Хаттаб, шулай уҡ Уҫман ибн Аффан Али ибн Әби Талиб һәм башҡалар бер сәхәбә лә уның тыуған көнөн үткәрмәгәндәр, мәүлид үткәрмәгәндәр. Ул инде бидғәт. Һуңынан ҡайһы бер аҙашҡан төркөмдәр дин исеменән барлыҡҡа килтергән бидғәт. Һәм былар инде ҡәтғи рәүештә ислам динендә тыйылған. Бынан һаҡ булырға тейеш. Инде ағай-эне белемһеҙ булмай. Белемһеҙ булмай. Белемһеҙ кеше ширккә керергә мөмкин. Ихтимал. Белемһеҙ белем алмайынса йөрөп ширккә кереп китергә. Бәлки аҡиҙәһе дөрөҫ түгелдер. Бәлки ҙур ихтимал бар ислам диненән сығып китеүе. Шулай уҡ бидғәтләргә эләгеүе мөмкин. Бидғәтләргә эләгеүе мөмкин. Шуның өсөн инде мосолман кеше бик ныҡ үҙенең дине тураһында ҡайғыртырға тейеш. Сөнки уның дине ул ҡотолоу. Һиңә берәү ҙә ярҙам итмәй ҡиәмәт көнөндә. Фәҡәт үҙеңдең динең генә ярҙам итәсәк. Шул динең менән уйнарға ярамай. Уйнарға ярамай, русса әйтмешләй, серьезно булырға кәрәк. Дин менән шаярырға ярамай. Дин бик ҡиммәтле нәмә. Беҙҙең донъялағы иң ҡиммәтле нәмә. Алтын үҙебеҙҙең өйҙәребеҙ, балаларыбыҙҙан да ҡиммәтерәк нимә. Уны юғалтырға ярамай. Әгәр ҙә уны юғалтһаҡ, әхирәтебеҙҙе юғалтасаҡбыҙ. Әхирәтебеҙҙе юғалтасаҡбыҙ, Аллаһ һаҡлаһын беҙҙе. Ярай, бөгөнгә етәр. Субханакаллахумма бихамдика, ашһаду ан ла илаһа илля анта, ва астағфирука ва атубу иләйк.